Entre una mujer que se enamora y una mujer que no se enamora, hay una cuestión de principios y una diferencia fundamental: la honestidad y el grado de azúcar en sangre. En medida que una sustancia se eleva, la otra disminuye en una relación diametralmente opuesta. Las mujeres enamoradas somos incapaces de decirle al chongo de turno: corazón, vos acabaste, pero yo no, así que por favor dedícate a lo tuyo. Y somos incapaces de decirle esto principalmente porque nos negamos a reconocer que ese es el chongo de turno y no un amor a primera vista que va a durar toda la vida. En cambio, una mujer que no se enamora carece por completo de la capacidad de ser siquiera amable. La reemplazamos por una honestidad brutal, asesina, diría yo. Somos incapaces, o mejor dicho, somos capaces de hacer vestir al chongo de turno, ni bien terminó de hacer lo posible por satisfacernos. Y pudo bastante, sí, se acercó bastante. Pero como Marisol no hay. No hay como la lengua de Marisol alrededor de mi clítoris a las 3 de la tarde, y se lo decimos sin ningún pudor, con la mirada colgada en el cielo de la terraza de Marisol. Seguís ahí. Vestite y andate, flaco. Te tenés que ir. Después de coger, no me gusta que me mires, no me gusta que me toques, no me gusta que me digas cuánto me querés. Es que después de coger, me encanta hacerte circulitos con mi dedo índice en tu pecho y hacer cucharita y dormir toda la noche juntos. No me toques, flaco, no me toques. No quiero coger de nuevo, no sé cómo decírtelo, tomátela. Y así nos vamos dirimiendo en una especie de doble personalidad mientras decidimos si somos o no somos de esas que se enamoran. La onda es que a las que nunca nos enamoramos nos alteran los nervios, la simple existencia de la voz de enamorada, la cara de enamorada, el suspiro de enamorada, porque le tenemos pánico a enamorarnos y hablar con voz de taradas y hacer circulitos en el pecho de alguien, o peor aún, sobre el aire. Vivimos en casitas de muñecas chiquititas para no quedarnos sin excusas y poder fletarlos antes de que se queden a dormir o a vivir en alguno de los recovecos de nuestra alma piloteada. Sí, aplauden, gracias, ya lo sé. Soy una incapacitada emocional, pero para mi dolor o para mi alivio, todos ustedes también lo son. Somos incapacitados del amor, jugando un juego de máscaras que nadie entiende. Somos deformes, sentimentales del deseo amorfo, anestesiados del sentido, acorazados de la percepción. Estamos adormecidos, no solo para el amor, sino para doler la violencia. Nos acostumbramos a la ausencia. Somos represores del deseo, fabuladores de una libertad de la que carecemos. Somos personajes, amantes efímeros, fuerzas sustitutas del deseo, placebos para el corazón. Aun cuando gritamos sinceramente, mentimos. Somos solo una apariencia. Soy de esas que no se enamoran, porque vivimos entre psicópatas y paranoicos. Aunque ame con todo mi cuerpo, una asesina dentro de mí vela por mis deseos. Somos rehenes de nuestro propio muro de miedos.